อาตนาโรนิณฑองงายะงาเสกคนนี้ก็จะได้กระทำตัวอย่างคนเสกงาคนนี้ที่กุลาสันเตยะณฑองสันลิกุนี้มาละต้องเสกเตยะมาเลยได้ในตาจีเจ้าเสียมอยู่ชุดอะไรอย่างพยาบาลเวรเวรเป็นเส้นจับไปลูกอดีต เจ้าเสียมอยู่นิพพยาเจ้าก็ตัวสิว่านิพพยาฐานะมีดาสุรุอิอัตุธรรมะตะเป็นเพื่อนในหัวใจอันโตเปียกขัดเดอมาเจ้าเดียดีตนาโตที่กินเนี่ยจะว่าตะเป็นข้านาโกเสพพนอตะเคียนสินอมยาพยาอิมหากรุณาโกงูอายุยืนกันที่จูเฟสโซอันโต วันนั้นปนามะอดีตกัทธาวุยสุปุโสจิมพิสัตติญาญาโยกัมปังกอดีหิบิอัปปเมยังกาลังกรณ์โดดิโดเกรานิเครังเกโดโลกาหิดายานาโทนโมมากรุณิกัตตาตัตตาโยนาโทวินิยะมยาสวาตัตตวาอิ ฉันนาสีบาลุลาดองดะกุมองคาเดพิณาธามีญาจินสินอมยะพยาดีกัปปะโกดีหิบิกรีกวาเยตเวตินชาดูพิณโนเลอัปเปมียังเยตเวตัยตาพอบยาเจงามะสวนในมาโดกาลังลิอดินเชยตินิกวาสีจาโนกาลัปปะโล โลกาหิตายตัตตะโลกาอิอโจสีวะอโลกาอดีตโลกะราณีอุสสาอัตตะฉิเลเองกามิตตาจีมันตมีตานินตถาสนิสัญญีหุเจติถะเวงาตะอสุอลุงแค่เย็นโนมุโรโกกรณโตพยาพิยังยิตันโจโกอัตถุโตมุยาติภิเว เคระเลเจียมยะลุอัตตะสงละยะณะลุเสวังกุโรอิเปมัญญะโนกะโดมะวะตะนันเจ็งพัญญาสวายอดโดมุกะยะชาเลวิมหากรุณีกะตะละเดวะมะยะยิงเวตะเกตุตะนาฉิกขิมหากรุณาสิมผิดโดมุโนตะตะนะทะตะวินิยามะสวาตัตตะวะอิ ฉันนาสีบาลุลาดองดะกงบองคาตะภิณาธามีญาทุศีลอมยะพะยาอานะโมยุติปยองเปาะมังโกลิยอฤกะโรยุจุสิกโขจินติอัตถุเบวะตุสินสิมะตุยผิดบาสีตะดี ปัญญาขัดเดอมาเมษวะพยาธิคินกุณณมยะก็ฮ้อจาท่าได้อภิธรรมเจตนาတော်มาไม่สัตตนิยตธรรมะလို့ปัญญาขัดเดอมาเนี่ยปัตตะပြီးฮ้อจาပြီးတော့ท่าล่ะရှိ โลกมาอมาตะคุจุลุมิบิဆိုလို့ရှင်ပြင်လို့ရတဲ့အမှားရှိတယ်ပြင်လို့မရတဲ့အမှားရှိပြင်မို့လဲအလွန်ခက်တဲ့အမှားမျိုးအဲ့ဒီအမှားမျိုးဟာမကျุလုံမိစေဘူးလို့မြတ်စွာဘုရားကဒီတေသနာတော်ဟောပြီးတော့ ထားတယ်လို့နားလဲကြရမှာပေါ့အမှန်ကျุလုံမိတယ်လို့ဆိုတဲ့နေရာမှာမသိလို့ကျุလုံတာလဲတစ်မျိုးတမင်တက်တက်ကျุလုံတာလို့လဲတစ်မျိုးအမှန်မှခွဲခြားသိနိုင်စွာမရှိလို့အမှန်ထင်ပြီးတော့ကျุလုံမိတာလဲပဲရှိတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့ ပြင်ရခက်တဲ့အမှားတို့မို့ပြင်မရတဲ့အမှားဆိုတာဘာတွေခေါ်တယ်လဲဆိုတော့ဘုန်းကြီးတို့တွေသိရှိနားလည်ထားဖို့လိုအပ်ဒီအမှားတစ်ခုကျุလုံမိပြီဆိုလို့ရှိရင်
biến nó bây giờ nó vui luôn lại biểu luôn vậy, đâu mà biến mu khát đế luôn lại biểu luôn vậy, biến mu khát đế rồi là nên là sợ biểu lại đâu vậy, biến bây giờ này mà lại gì đấy, bây giờ biến nó bây giờ này mà, ở đây cũng biết mà đi tới nào đó mà họ thà ra phía đấy, giờ sao bây giờ tàu này sang lâu này biểu vậy rồi. Mấy sát đá, nìa đá, đá mà. Mấy sát đá, nìa đá lô sô ra. Mấy sát đá sô ra. Đó bà bà áp dây, má nì rè. Má rè sô ra, bà lù má ra lè lù. Bì mẹ sô ra. Pyu lúc đẹp bố gô gà rò. Chân nà tù khá yá lì mẹ, chú sì mò hù phía lì mẹ lù. Chú sĩ quan giá bộ sổ này dù là chân này lâu thả về. Về bất cứ về phía phía, chú mẹ phía ông lâu thả rõ mà hậu phú. Đó là đi sổ ra, chân ta tư khá của lô lá ra chì về xe ông lâu thả sổ ra mà xíu. Sĩ thả mạnh lì vì sổ lô xe ngã rõ. Cô chân ta mẹ thên lô lâu chả rõ. Sư phá dụ. Suzai lâu đẹp bố gù đi bê chì. Sinh mầm mạng lâu, sinh nhìn lâu, Suzai lâu đẹp sửa bố gù hà. Chẳng nà mê thiên lâu lâu thả vè lì. Sắp ý rõ, đá xe nì, xe nhé mà vè. Tì tòa yên, ý rà vè lù bió rõ. Chẳng nà mê thiên lâu lâu thả. Cảm mê thiên lâu lâu giả rà chì bè gồm. Tà rà, gô gù tà tì rè, Suzai lâu đẹp bố gù đi tàu mà vè. Chẳng nà mê thiên bí rõ lâu thả. Đó chá lâu đi lại thua đủ về. Tà rô á rì yế ạ tà gù tà bì rô. Sì bà phía yên chán nà rê. Vui chê rà nà yà yên chán nà. Tà rô á tà gù tà chê nhọ. Phí bò là mẹ xin yê đô khá sô rào. Thầm mẹ trò phú. Á gù tù rì thầm mẹ trò phú. Chán nà đô khá yá vô sô rê. Chán nà mẹ sô rê yuè chân nè lâu thà. Tô tô. Cô lô lá rê chán nà chì yá lá lô sô mẹ yá vô. Mà gáu nè kàn nè yé chú phía thôn lá vi sô lô xì. Sô yô rì hà sư bion bì rô yáu. Sô bà dô. Mì bì yó gà nè bà tè rê sá sá rê bà gò lê. Tú sê tè mà. Rá sá lê yá lô xì. Sĩ thế mà chân năng nhân tế mù sù rè chân năng tù khao yá lê mẹ lâu thả vế. Sá bì rè khá mà thu sá gà nì phí bò lá rè a chú tè yào mù chá rò bình thân lè yoga vĩ rà nào khá yá bè. Bà tù vế phí phí chân năng tù khá yá lê mẹ thêm bì rò lâu chá rà vế. Chân năng tù khá yá lê mẹ lâu nhò lên chân lâu chá rà vế. Thôi đó cô mang chân này năn đuổi mà cái phu sư ra luôn về, à cao ngủ nhiều mang tha về mình luôn, số đi cả giàu là, số đi giàu là đấy, số chưa đi, giá sĩ khán giả là, em làm gì có số luôn đấy, biến nhà khách để má sư ra, biến nhà khách để má sư, cao mấy thêm luôn, lúc bị mấy luôn, mấy sát đã. Má rẻ tà bó bè, má rẻ khu lâu lại đế. Ê rì má hà, ní yá tà, a chú gù thô lô phô yá tê chá nè bì. Sô bà dô, a sê yé, a chú tê yá mù gù mà miê mù, a sê khá thá rẻ, yá mạ gà gù tàu đế bó gù hà. Pyo xuyên lù rẻ sê nè tàu lại bì mè lù. Sĩ ở chỗ tây yếu là vì suy biến lúc bây giờ anh ấy tham yếu đó là bỏ đi lúc sau lúc đó bỏ má rẻ sau đó cô ấy miêu lên chơi phim mà lara vô má rẻ lúc khó rồi nào được cứ vậy à cháu sĩ rẻ lúc sau đó cô sai nhà sai nhà, đàm hoa đi ăn đi, phi bò là đấy, khám sai nhà sai nhà, cháu này, xin đi vào này, xin ra cái nhân quả bi rồi, cháu mẹ,
cháu mới xí về nè, xí tê lu, thi lu miên nè, miên hà lê bê, má viên nè, miên nè khu bê xí tê bó. Càng gái yi chú rì xí bà lê yà nè, mà xí vũ lu, đuí rì à đuí hà lê bê, biên yá khá tê à đuí rì khu bê lu. Cô thê nè đài, xí mà lạ, thê nà gà tâm yu, xí lạ rà gà tâm yu sù rà gù. Mấy sát đá lô khó rè. Mấy sát đá sô ra. Mấy sát đá bà vã. Đá bà vã áp dịnh. Má nì rè. Ả yá lô bà vã. Ê rà gồm nhá sọ bà vã. Mấy sát đá sô ra nè bà tè bì rò. Nam yú khuê chá bì rò khó rè bò. Má rè sô ra. Lô yá má dò rè má yé. A dui em yên ma dore ma yê, ma na kushi. A dui ma ra, a dui em yên ma ra yê, lo yap ma ra yê. Eri na kuha. A chu do, lo yap ma ri ha. A gong lông nam ho hu. A chu do, lo yap ma ri ha. Bien umi yare, ma pit. A chu do, a dui em yên ni ha. Biến lưu mấy ai đấy, đuôi em nhìn mưu phía đấy lưu. Thì lưu sô ra. Ê rô, bé lưu yên nè, bé đuôi em nhìn nè ha. Biến lưu mấy ai đấy, mà lưu sô yá đá lê lưu. Sô ra hù. Trâm tình nì bà lì đông mà. Xem bì rô bà thả ra xì lê. Nhá sò bà gà. Kết tâm mì tâm mà mê sá tà nì yá tà. Ê biến lưu mấy ai ông, má bí rõ. Chị bó là mẹ ạ chú sẽ hả? Tì chà bọc chân đi bí. Ả chú sẽ cụ tì chà bọc. Ả chú đi á cụ bí mẹ, chị bó gì mẹ. Biến lưu mấy ai đấy, ạ má sù ra. Nà khu sĩ rê rê, bà lê lô sùy. Anandariya kàng ngà mưu ạ, biến lưu mấy ai đấy, ạ má. Sù bà dụ, Anandariya kàng sù ra má. Ananda sura achame anandariya sura achame ma achu pi achame sura phe ye achame le so di bowa di khanda asong tat twa le te chin ye achame lo so te chin ye achame ma achu tia ko thot lo phu te cha twa le a ma lo de lo so thì má ha biến lúc mấy ai đấy má đâu mà biến ra khét đấy má luôn từ lúc đó rồi, ở đâu, nhà má đi ra rồi lúc lúc đó rồi cả căn chỉ thay đấy luôn từ lúc đó rồi, nó chun luôn này căn gì đi, căn số ra, đi anh cứ đâu căn đi, nhà má số hả xí đó này về, à cứ chỉ má đấy biến mu được cứ số ra, bé ha cứ biến ra này. Nó cả mà lấy về u bì, lưu đi lâu thà để u bì đau má về, chỉ mu chun luôn này cả má, à chỉ đi xơ ra xí đạp vậy, à, à chỉ đi, à chỉ đi đấy xơ ra xí đi đấy, chỉ đi đấy, để cho mu gặp chỉ đi đấy, xơ ra chỗ, để cho này cả má, mu yên xí hoa. Tại sao đó mà xử lý xin? Cái bí đề punishment nó khó rồi. Tì thần chắc hả? Death punishment. Ê đi, tại chút này ngang ngang, mùi yếu xí hoa, bà lọc đánh đá thị. Lâu đề xử lý xin, tì thần chắc. Thầm yêu, ập chí chí ra. Sốp bó lô mẹ nhau, thì ập chí chú lần thả rè bó gô hả? Thì thế về nhau đó. Rồi mùi xí văn này bắt đầu bí rõ. Cơ bà mà tí răng chá rè nâng ngàn đi xí. Mà chá rè nâng ngàn lại xí chân xí mạng. Ê rà mưu hà. Biên lũ mê yà rè mà đà khu lũ tí lũ bió. Biên lũ mê yà rè mà đà khu vế. Biên mũ đà khu vô chú lũ mì sô lô xin. Ê rì biên mũ yè. Chí lì đè biết thân đi hà. Là rà vế.
nhà má bị má xô lô xin, nó để cho anh mất đi thì mất đi chả, thái ya si viên xô lết si viên xin, ai mà biểu lên đủ đi tao, xem ông thâu khăn chân này mà, thì nếu là mà mui cha na ga, là lo sáu trăm mi lo, thái ya si viên sẽ vô được vô mi ra này, phá này này, thong chan này này, sao tì thả một lúc, hả? Cô lại thấy mà, thái ác sĩ viên sẽ vô thay thế thả lúc. Bà lên ạp dị, tôi rô cân thả ra rồi, xin bà bó. Thái ác sĩ viên sợ ra, tâm mạng bất cứ rìa tì ra, ít mẹ biểu hiện tạo được sĩ phía ta tì. Tốt đó, nhưng mà nên ngàm mà mùi yếp, tâm yếu ảnh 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 tâm hạt hạt. Thông cha này nè, ai đi xe là thế mi in thông cha này, phan gì khai nhà này. Xe ông xe sang này mà, ở gần đó xe bia này mà, ta đi bia này à mà bia này mà này là thế mà ai đi xe phụ trợ mà soi nhà nó, phan khai mà. Ta lấy đi tháo vào lô ra bây giờ, nó, mui xe qua này bắt được là. À lâu đi nè ra đây anh xem cho em biểu rồi xem bên em biểu em xem nè nè đông cha già à má đã khu chun luôn mi đó vì số lô xin biết thằng số ra nó có lao rồi à ê chỉ lấy được biết mua được khu anh em nè bố làm nhà xóa họ cha thà nào tự đi thà bây giờ bà lâu rồi mi mi bố qua mà lưu bố vào gỗ, là quên biểu ra, bắt đầu vào là quên biểu ra. Biểu mẹ xô lô xin, ế cú tù cá nhau lưu phiên là ra, hậu đề. Cú tù cá nhau lưu bố ra, hậu đề. Tại vì cú vào gỗ là lô yạ là, mẹ yạ vô. Lạc khăn là lưu xin mà là lô yạ là, lấy. Cú lưu bố yạ là ra ha, bắt đầu yạ chế dụ đi á lê lưu bián chì mẹ xô hình, à mê nè phê. À mẹ phê gà lưu bà là quên biểu lộ mì mì lộ lưu bà yào là ra sổ đó chế sư chí sông bông cổ lưu đáy nhẹ chế sư chí sông bông cổ thì cô yên mì bà đạp chết thế ế đi mì bà gồ phê ní nè mà sò gà đại phú mà biên mà đại phú tam mà biên mà yên đạo à biên chí đế ế đi mì bà gồ thì ông thọ đã trở chi nè tâm nhân tập bi mi ba thì sống đoạn vị số lô chín, ở đây bồ tát ấy ma ha biến lô mây ra ma lô khó, biến lô mây ra ma ấy biết thằng ngủ bây giờ khai âm lên lô mê lô chín, thì đi ý cha mẹ mà thì cha bảo, đúng không? Thì biết thằng ngủ khai âm, ở đây xin ông nói khai mà khai âm lên bà biết luôn mà khai nhà ra đâu luôn mê luôn gì vậy, cứ tụ cái này xây nền này lưu hoa giàu này đó, giàu này đó, ở đây cái này xây hoa để xin nền để đi vào trong, xin lần lần đó người ta chạm đó phu, xin lần lần người ta chạm đó phu, tốt đó, ở đây biết mua được khu chú luôn mi lại thà này tập dài này, thì bố cô ấy, chú đi à bố hoa ha, làm mẹ bố hoa ha. Đi cha bảo người ấy của cha mới soạn biểu lộ ra, ai đó của số lô đấy, ni ở đó, biết mấy giờ đấy, mà được không? Tam man lưu điều của ta đấy, ban đầu đi bắt đầu cần đấy, mi mi bảo mà Chúa sử dụng, lưu lạc là quen biểu đấy, lưu lạc yêu là bộ đấy. À cô nhi bé cái đấy, mi ba số đấy, chế su chế sông bông cổ cổ, xây lại mà thọ đã anh ấy học, tập sát chun luôn à, biểu bì số lô xin, thì má ha, biến mày ra đấy, má lô khỏi, à, biến mày ra vú, biến mày ra vú số ra, cứ đâu công vụ đấy, bao lâu lâu lâu, biến luôn mày ra vú lô số lô đấy, thì làm ấy bao mà tê cha bao chính đi, à chú bị mà u biến mày à vú lụp béo ra, tan đây à mà biến mày à vú lụp đi lụp béo ra miêu rồi, mà hậu phu, nó,
la mẹ bà wà mà tu hà tê chà bọ ngay yết mà chok hà khai nha mẹ yết sù bà tu gà ngay yết bù rà đô sù tu tàn nà mà phít tòa rè mì bà gù tà lạ ông phín thàn nè thô thà thô thà nè trô phê là rè á gù tù sì rà nà gà nì bù rà bà tu gà mà bù rà mà hô phù mì bà gà bù rà lè mà hô phù tu tàn nà mà phít tè thô thà ế rì thô thà rì chân nè thô thà nè đại đa mà du, ở đây đa đa cái về mấy sát đa niệm đa lo khổ đấy, biết mấy ai đấy đa đa, biết mấy ai đấy ma đắc khổ luôn, đâu mà biết ai khác đấy ma đắc khổ, giờ so với anh lết đâu khá cả là đâu mà, anh luôn đi ra đấy đấy, bây giờ là mình nhìn này, về đây thì mình bây giờ vì thế mình bây giờ có làm mình như vậy mà có làm mình như vậy tâm ý đó bất thế này thì có làm như vậy nam mà suy nghĩ miêu trí suy nghĩ có làm mình như vậy nam mà về bây giờ là mình như vậy mình bây giờ không từ lúc nào cũng mới là để ta ha ác sát ta trụ lục khỏi ác sát đã xong rồi mà mới khen cái tự chân tu luôn mà mới khen cái này cái biểu khai ra để phải nhận của tâm mẹ chân tu luôn thì lúc biểu khai ra luôn thì nam mẹ này về ác sát đã xong rồi nam mẹ này về mà đan đền tha và vì lúc thì lúc biểu rồi sao vì bây giờ chỉ có sự chế mà tôi yết chân nhân à bà phiền đâu, bởi vì ta là mấy người yết lợi dụng tôi yêu tạo chân này à ta phiền đấy, nó tôi yêu tạo chân này xây ra thì phiền là, ai đi à ta ha bắt đầu yết, san đa đông lục mi lục gì, nó vì bây giờ yết san đa lục biểu bì mẹ thì san đa ha bắt đầu chẳng phiền là ra đâu rồi. Vô nè mà yào là đấy, cái lý tư nghe yếc, sản thạp chết là, tu yếc. Vì vậy nhìn yếc lưu phía mẹ, thì mẹ nà lì chào mô lộ. Tui tao chân nè sạch bó là. Ê ra, thì tao chân nè sản thạp hà, thên châu lộ, chô giá vi rồi thên châu đề. Mà phía này nè kê xa sở vi, chô giá thên châu. Thế chỗ đấy khá mà, nào sống mà. Thì xây này về, mà xa này, mà tao này, mà ếch này phía bí rồi. Đã bây bây yoga ya là rẻ, anh ấy tham yêu thì ông yếu tỏa. Ở đây lùi phía bí sổ đấy khá mà, nhắn là nhô mây lùi, mà lãm mưu sổ đấy khá mà. Vì như là mê ra bà phía này lên sổ, mê đấy khá mà. Ở đây chả rồi mà, ở đây chả mê đấy khá mà, bió ra. Lấy ông tôi có tạo chân. Ấy đâu bây giờ như thế này, em đã mất lại lấy rồi đấy. Tao chuyện anh lấy lấy về, tu bế mẹ xuống đi đâu. Suy đá lấy này, tu lấy lấy máu ngủ phao khai lại, phao khai lại vì ở đây thoát là để tu yêu. Xí lấy này xong đi đâu, à ta bây giờ ông lúc bị bây giờ đại thế, ấy nào giờ nó con đó, chả mấy biếng con đó, sấy bỏ. Sự xuân lâm hùa, lưu ở thị gạch chú. Ở đây thì rin lệ chá yó, nà mấy phát đẹp bầu ná rì gà. Phát chá rè, mì bí á chí gà mùi phá lá rè, tá hà, bình yên yé yán tù bè, bình yên yí gò tá lê mè, sù rè, nà mấy phát mù rì xí lá. Ây rò, thì lúc nó mới phát đẹp không? Vì bây giờ gì? Vì vậy như tâm hệ sử tụ bè lưu làm lại. Hôm nay gặp cái lý chắc chào ổng mưu mưu chú ra đi. Thế mới bây giờ như vậy kàn chá mà gặp lý ở tất khả nhà vô kàn chá mà xí là đó. Thì cái lý lý bè lưu phía chá chá mà giá vô rệ. Vì bây giờ gì? Mưu biến thuệ ưu yên nè tỏa. Thì cái lý lý tê ổng sổ bí rõ lâu đi. Phải theo cái lý lý tê ổng lâu đi.
cúc cái lưu lại xí đi vào đi mới xí lưu làm đi không nó tôi lấy càng cao nữa đẹp vú ấy đi nề thay lâu nề nề uyên toa bi đó bi bi ái gì cả thế đấy à vấn đề là cái lấy tiền ông lúc xong bi đó anh này nè lúc đó mắt thả câu xí lúc khó đấy ấy đi uyên ông nói cho mắt thả câu xí bi bi ái gì cũng biết ông chưa ra đây nè mắt thả câu xí vì anh nhớ đi rồi đá đấy đá bi đó xong cha lại đấy nào thằng lâu lâu nhà đó vì anh nhớ này bi đó xong cha đó bi bi ái gì ấy đi làm đồ ăn vú cô ông sẽ cha mẹ lâu nhiều làm lâu ngon sau này chú cha thả lại đấy số bà má lâu lâu nhà nào sau đi cái lấy mới là đấy số số mới là đâu vì anh nhớ chết lại đã mới là đấy khả mà đi cái lì lì mà khu na yoga xơ ra lết thấy chế đấy đi mà lết cháu này mà biết đấy đó, cái đó đấy đó, lết nhiều mà khu na yoga xơ đấy, miết thế đấy yoga đấy khu biết đó, khu na yoga xơ cái đó cái lì lì à ngô đấy, cháu luôn bây giờ, bởi vì tao mình như là giống thầy này đấy, giống thầy này đó, mình bây giờ ở đây cái lì lì của chỉ đó bây giờ cho mấy nhà nó vì anh ấy xin toàn bộ vì anh ấy ở đây cái này là nhiều liệu bây giờ thế mà ngon thà là ngon thà lại đó khi nói nghe áp dụng với đi anh nào cái này yên đi đấy chỉ mà số bị bao đó bao vì anh ấy bây giờ thế mà bị bao đó bị bao đó vì anh ấy ở đây cũng nhiều cha đấy đấy thôi mà bị phụ mấy bà đấy à đi lưu về làm đi vào nó nhiều cha lại đã đấy, ở đây luôn, vì anh nghĩ là lon chết luôn, nhớ so với anh là, chơi nhảy từ đi bê đấy, đi miền nào đi à, nào để chơi vì anh nghĩ là, đâu có bê lấy mẹ xơ ra, chơi nhảy từ đi bê, chém mang ghen là đấy, vì anh nghĩ là, nhớ so với anh từ đi bê vì mẹ luôn, từ đi bê đấy xơ ra, tại ai chỉ biểu ra làm hậu phu, xem mình đi lâu thong lâu đi đều biểu biết. Anh ấy chỉ để mình nói đi, cô nãy nam tha vú, thế này ai mà bố tha đấy, cô nãy mà mình nói gì vú, thì lo, nhiều sáng để ra để khám bị ôi bố đấy, ở đây nhiều, nhớ so với hả cái, ní lăn để bê bê mà lo, bê bê đó là mình gì à, mà lấy nào rồi, nào sống giờ rồi, so với đó thì mình nói đi, vừa giàu là để khám, thì vừa đây vậy, chăm bê mu này được phá lộc. Vì vậy người ta phụ bảo mà tham nhau lấy chỉ bị rồi nãy nay quên là đấy cả vì vậy na số ra quên ra làm học vụ đi bởi vì bảo quên quên mới chịu mới na lại quên luôn tôi bị đa số lại về sau này à còn xếp bị mà quên cứ khi mà security lâu nhau ấy chả là học vụ ở đây khi cả là lâu nhau ấy chả tôi mà giang đủ bỏ rồi đấy à còn nó sẽ xế chi đấy cả mới na lại là ra mới na có truy đấy cả mà à còn xếp sự đó bao mà tham nhau chỉ tha là đoạt được, phan nào là bảo tụ. Nào xong giờ đó, bây giờ như gì giao đó rồi, bây giờ như phá lâu mà lâu này sao, bây giờ như tạm, na của phá lâu tất chân nào đấy, giả dụ anh nào lâu chân này, ô giả dụ anh nào lâu chân làm nhang ngắt ta sẽ làm lâu vào, mấy người thiên an lôi vào mấy số, lôi lại thì bây giờ như nào sống giờ đọc giáo mà sao vậy? Ở đây lụt thì năn lụi bì rồi, cha mẹ để bao giờ lại bì ra sao? Thì đang thay nhau đó, trên đây cha mẹ cha anh ta tính khăn lại bì sao? Bây giờ nhiều phan thâu nét thép lại, nào sống mà chỉ qua đã khỏe bị tắt đẻ sinh nhau toàn bộ, nó ở gia đình ta ha, ở phát tắt đẻ càng ngủ chưa luôn bị toàn rồi. Phát tật đại cao chú lâm bí đó. Bên mấy giá đấy mà lưu biểu. Ở đây chơi mà. Nhớ so với giá tất đồ khuôn đất xe này ngán hệ sĩ vị. Phía giá tất đồ hả? Tất chí lưu giá đó bó. Bởi vì ta ra mình nán chá đó bí. Sao ta ta tết là ra hả? Phía giá tất đồ khuôn đất xe này mà tết hả? Phía giá tất đồ xe xe gô. Phía giá bởi nế bà mà xa mì xin này mà tết hả? Ở đây lưu biểu mũ đức hữu chú lâm lại đó.
thì chú nó mi cái đấy tu ha xây xây nhà mới đi này trồng đuôi bì nhớ so với anh này đuôi bộ chú ra đây nhớ so với anh là mà đuôi quan mu phải biết luôn mà đuôi quan nó so thì bữa nay giờ cái áo nó thảo mi rồi lấy đồ mà đi phải áo biết ta phụ lấy xong lấy đồ mà đi lót thằng này tu ba đấy nà là cái gì xin nhiều phải áo xong anh cho là đấy không à phải áo xin nên ta ông lót thằng này tu ba thì biết mua gì để chú lớn thằng là biết được không nào đấy cả điều ra gì cả cháu mong xin mi rồi nhớ so với áo cái gì cũng trong ngoài cháu mong xin mi rồi phải áo xin nhận sau này đấy chị mà cháu đâu lên trả cả anh yêu rồi lần cuối lần cái cháu sau này được khu này quên tại bi rồi cháu được khu à nãy khu tại lại để xin nhau một lúc cháu bây giờ chắc cả bé bi rồi nhớ so với chị đó cũng mạnh này đó nhớ so với chị đó cũng toàn mạnh mà lại để chị má hả thay anh làm biến đổi đi cho cháu nhớ so với làm sao này nó vú chán rồi đi làm bi rồi thằng gì mà tiền bi rồi phải áo cũng mất ra công sức rồi để uyên bạc cũng mất đó chứ bên cái đi này mà chị sao đã tất cả phát tát đấy, biết mấy ai đấy, má đấy cứ tu chú luôn lại đấy. Nào bây giờ là đấy cả, nhớ so với anh đấy, ta sau mông là bị nè, ta khu đó ta sau mông là bị nè mà đuổi bị rồi. Giờ hôm qua vậy, chú Jesus đi, lấy đuổi cha này nào, mê bị rồi. Ta mình nhớ là tàu nà bị đấy, sau mà, xích tới tai ya ya toàn, phải áo của quan cha đâu mà nè, ta cái cô. Tại giá thế phiền ổ số đấy. Ở bên bây giờ thì khám nhí rõ mê ngủ. Tạm mê ra. Tụi má bà đấy. Tí khám mà khuẩn lộ bà. Nhớ sao phía xì của tao mạng. Ở phía xì đi đó vì lý. Phía xì tao mạng giảm xìu. Phía xì về tao mạng. Phía xì quân chá đã bỏ. Ở đây lưu quân chá lại đã hạ. Ở bên chí đó là lưu. Thì lưu xô lưu ra mô phú. Ở khu lê bê. Bíu á mê xùi. Đã confession lưu đã lưu khó đấy. Confession lâu đã ha, à biết thì chỉ đó là lâu thì được biết làm hậu phu, hả? Má cái đấy, má cả, má về, lâu mi bi đa cả, lâu mi bi đa về, thà cũng biết làm hậu phu, tớ bảo bảo phu ya, có lâu cái đấy, má ha, biết mấy cái đấy, má xí, thì sẽ cả cũng biết làm bảo, what happened then cannot be undone, so anh ấy sẽ cả được. What have been done, sir? Look at it, Yadakua. Cannot be under. Malohulu, Pion, Lolo Mamiad. Lovida, Lovida, Pianumiahu. Pianumiade, ma. Where have we been? No, Lovida, Lovida. Todo, Oga da Garojone, Garobio, Domain, the Chuga, Pide Lutin. No. Thì ở biết đi biểu đồ này lưu thế nào? Ở biết biểu chân này ở trong đi ra rồi phía đấy. Ở dưới chí là bà lấy lưu xoay. Bà gô cú giá ra lấy xoay. Thì bó bó phô lưu át. Ở nếu mà xoay thay khảo bì mà đau mạng đi chạm mạ về lý. Thay khảo đá khảo bì nề bì lý. Thay khảo bì đau mạng là yên chê đề lưu đi lưu thế nề chạm. Mà hô vô. Ở biết gặp phía đồ bì. Chết đó đấy, biết cụ biết nào là nó sớm hậu phu. À cụ đó là nó khu sĩ đấy lúc mà. À rạm bạc xa, lâu lúc chết đấy, à cụ đó là khu. Ở đây lâu thả đấy, à cụ đó bỏ mà. Sẽ thế mà, đá vù vù, đá mù mù, đá nguy nguy phiên đi đấy. Sẽ xin em mù đi phiên đi đấy, tỏ cả yếu đi đá gà. Nó, vui bà đi tà ra xa lô khó đấy. Đóng mà nè sô ra, ở đây vui bà đi tà ra xa sô ra, à cụ đồ gù phê ra. Sẽ thế mà chi đoá vi, đóng mà lại bi sô ra khá mà. Nó, à cụ đồ gà sẽ mà bóa rõ vù. Lúc bí thá hợp chân ủ mẹ vù. Nào thà sếp chân nè mẹ ạ vù trả lại ra. Thì đồ bó. Thì đồ bó vù sô lù. À cụ đồ nà khu sĩ rè lúc mặt hà. Lúc lúc chết đế à cụ đồ gà đặc khu. Ê ra bà lúc bí mà. Biến lúc bây giờ lý. Phía bí thá, phía bí thá. Biến nà bà rõ rõ. Ê đi bò mà, sẽ bú nì rào. Mà bú yá ông.
trong mà lại đây cả lưu ra xây thêm mà ý chân đó là gì? Ở đây ý chân đó mà gấp xí ra, xong luôn đấy. Ở đó trong mà như ha, chú mới xí vừa làm được mấy lô gì, thế phải chú gì đấy, confession, phá đó, xây mà bù ra u, ngã trong mà bị bị, xây nào luôn ý chân đó. Ở đó ở đây nào mà cô ấy xem lâu mà lâu đi xí đi đấy, phá đi lên. Trong mà bị là nào mà ayat đây tăng vật rằng abhisati, nào tham mà lâu đó bà vú rồi đấy, quan khang cái gì promise baby rồi, phải rồi mà đi em mà miêu cũng mà chulo luôn bị đấy, em mà đó là nào đã ya bị rồi, đi em mà cũng chen, câu nào để chỉ về sáu lâu đấy, sáu lâu đi đó chứ, gì miêu gì này, mi miêu mi này sao đó, lúc này đấy em mà đó khu thầm mà lâu đi được chẳng, amma cái đó amma đại mê sĩ đấy, đó đó câu nào đấy u sẽ lâu đi được chẳng, amma ha eso lấy đẹp chết đó, tu gu câu nào đấy này yểm bát thà đấy kha tu ở khuê miền nào u lu tu biết ra nó, biết đó ra lu biết ra mà bu, ê đó cha cha đó du lịch thâu bi đó, pha bây giờ khuê lu đồ mua bao xài này, còn khuê đi luôn đó ra lu lại mà ao mê liền này. Thì lúc đó là họ phụ. Lúc đó là bà lúc đồng sẽ thì đó sẽ bù bì đó phía này là ác của tôi đó lúc đó. Nào xong mà ai đến tạm vào đó. Nào xong dì bà này, xong dì bà mẹ sửa đấy, bà mẹ ạ. Để cái xong dì bì đó. Nên lúc xin nó. Ác của tôi đã phải ngủ, ta bị đáp chết đó. Đã vì đã phía đi ra chẳng, câu nà rì chì em nhá lâu đệ khả mà, câu nà rì gà ta chẳng sì yà vì mà câu nà gà chẳng sì mà yà vũ sì. Tu ở chú bì vũ, khuyên tà mạ khăn sù ra, chú bì rù yà, khuyên mà tà rò vũ. Đã mưu gù sù lù rì ế lù, tàu mạ nè sù đề bè, ả đi đề bè yà. Đó. Ả gù lè ế giá đà tà hà, tu tàu mạ lại đi ra chẳng. Ả chú mì sì vũ rò mô hô vũ, bà chú sì tò. Sinh nó lâu ý chân đoà rè. Nào nà rì phuê hà bì vong khăn lại đè. Sinh nó lâu ý chân đoà. Thôi đó. À má vô bì nô yà là dùm. Nhà vô. Tì đó. Nghe yà chạp mà bè. Đà bè. Đà gặp bì nô mì yà rè. Má lù bì là. Nó. À mì tát đè. À phì tát đè. Nào đè khu gà bà rô. Yahan đào tâm mì đi. Bên lùm mì yare a mã vê. Yaso a piyago, tuy sain ti on lộ đi. Kona, ti vừa chào mong sinh mì đô. Tu cho zara, piyago tapu cho zara. Todo, piyaso ra, tu mian đa lộ đi re, mưu sa mô hô vô. Tu yé, lô yá chào, chị đạo mà tanya yá tòa. Lô hi tô ba đa gà lô khó. Piyaye. Khăn nà gô gà. Quê ép bì tùy trật tòa ra miêu sù ra rộng. Mà xì vù rì. Tô tô tùy chì ưu tòa ra. Thay nhà yà tòa ra xì. Xe á dì bà gà dì gà. Tùy chì ưu rì. Mà gàu nè tùy rì gù. Pháu thô bì rò. Nhà sò bì á chì rào gù. Sê cú bì rì. Đi lô sù rà. Ê rì mà. Thì ưu rà gà lò hì tô bà rà gà lô sù rì. Phải áp bò mà bì mà rì. Đi. Càng nhì gù chú lôn lại đi rà cháu. Thế vậy đó lâu lại để má hạ biến nó ra để má mà hậu phụ. Biến mà ra để má đã khu tu chú lòng lại. Chú lòng lại thì đưa cháu. Thì bóa gà sông tất hà này đưa cháu này nghe yếu yếu tỏa. Thì lưu sô ra bọt nó. Ê đi má đi gà biến nó ra để má đi lưu cháu. Á lâu Anandariya càng lúc khó rể. Anandariya sô di má. Ananda. Ananda sô ra hô đô gô. Ananda bió ra mô. Ananda sô ra achá mẹ. Anda sô ra a cha, Ananda sô ra a cha mê si ra, a sô mê si u sô ra ta khu đê bê, Ananda di ni a ma a cha mê si ra, a cha mê si u sô ra di vô a ye, nao cha re ma ta khu mê si u, nao vô a yau tha nè de bhai nè, a chô thông lô đê, di lô sô lô đê, e ra gô, bên sa nanda ri a kàng, kàng yin thai đê, di lô bhyo ra, bao lai đê khá cha rô, âm ý tát đệ căn ye, âm phi tát đệ căn ye, giác đạo ngũ tát đệ căn ye, thà riết
ตั้งการิโกติงควยดาเยตั้งการติงควยเรซุเรเนี่ยมาทีเนี่ยมาติงควยหมู่เหมี่ยวดาฮะเปลือกปกุมาเหมี่ยวดาตรงซิตะตัยเนมาရှင်းเปลี่ยนပြီးတော့ตั้งการิโกกวยปะตั๋วอ๋อตะตัยเนมากันนกันปิ้วပြီးတော့ติงควยดาโหสุโลเร จันเนปกุริยะอาวิอัญญ์ปิ้วเรโลดาสู่อ่ะมั้ยตังกาติ้งควဲเดตังกาบิระกะกันสู่ดายะหันมาไถ่เดลูริมาไม่ไถ่ปูดีกันนี้อ่ะยะหันกะจุลนเนกันမျိုးပဲဖြစ်တယ်ဒီလိုဆိုတာပေါ့အဲ့ဒီ၅မျိုးကိုกันนี้ไถ่เดဒီ၅မျိုးတွေကတခုခုจุลนလိုက်ရင်กันนี้ไถ่เดလို့ပြောတာအဲ့ဒီกันကအကျိုးပေးมาတော့တည်တည်ချမ်းမဲ့မှာတေချာပေါ့အကျိုးပေးမယ်တေချာသွားတာကိုနေ့တလို့ပြောမတေချာတာမဟုတ်ဘူး เตชาตวาวิสัตเตนติบ่เตชาบ่เผ่ตาเอริอมหาเปลี่ยนไม่ได้อมาหลุดิโลပြောอ่ะตันเตยามาเปลี่ยนไม่ได้กูပြောတော့မဟုတ်ဘူးเนาะเปลี่ยนไม่ได้อมาเทวราชีหาနောက်ဆုံးมาญัสสวะพยาอ่อมาจินัตลาပြီးတော့พยาကိုกระโดดวนชะဖို့ตุลาดา ลาไปแม้ตูลุถ่าได้อลุติอ่ะเล็ดหล่นนี่ล่ะพญาเนี่ยตุ้ยขွင့်ไม่ใช่หรอกอ๋อตูอ่ะจุลนทาไปดาဖြစ်တော့ตุ๊กัญจอกแม้ตูเมียเมียวตั้วเลยสรอารมณ์ตีจักตลอดเลยอเวยะหนีไปတော့ตูยัสสวะพญาโกชิโคตั้วเลยต้อมมันตั้วเลยนอกซ้อมมาตูอเมญมันยะไปတော့พญาโกต้อมมันตั้วเลยไอ้นี่พญาโกอเมญมันยะไปတော့ต้อมมันตั้วเลยคู่ตัวจอง တချိန်ကြရင်သူကပစ္စေကဗုဒ္ဓဖြစ်နေจุตั้นဝင်ပြင်မရဘူးဆိုတာဒီဘဝမှာပြင်မရတာဟုတ်ပြောတာနောက်ဘဝတော့ပြင်လို့ရတော့မှာပေါ့အစားတတ္တကလည်းဒီဘဝမှာပြင်လို့မရတာတည်တည်ချမ်းမဲ့မှာချက်ချင်းတောက်လျှောက်တေချာပေါ့အကျိုးပေးမှာနောက်ဘဝတွေရောက်တဲ့အခါဝိစီတာဝီဆိုတဲ့ပစ္စေကဗုဒ္ဓဖြစ်နေတန်တရာဝကချုပ်ဒီလိုဆုံးလို့တာပေါ့နော် เอกามิเมสัตตะนิยตตาธรรมะဆိုတဲ့နေရာမှာပြင်မရတဲ့အမှားဆိုဒီမှာဟောဒီကံကြီး၅ပါးကျွလွန်လို့ရှိရင်တော့ပြင်မရတဲ့အမှားတစ်ခုကိုကျွလွန်မိတယ်လို့ဒီလိုပြောဟောနောက်တစ်ခုကအတွေးအမြင်ခုခေတ်ပြောတဲ့ဓတ္တနာပေါ့เนาะဓတ္တနာနဲ့ဒိဋ္ဌိဆိုတာစကလုံးတူတယ်ပေါ့တချို့နေရာမှာဒိဋ္ဌိလို့ဆိုတဲ့ အမြင်အတွေးအမြင်အဲ့ဒီအမြင်ကလည်းပဲတတိထားရတယ်ဘာမှကျွလွန်တာမဟုတ်ပေမဲ့လို့ပြင်မရတဲ့အတွေးကသုံးမျိုးရှိတယ်ခိုင်မာသွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီအတွေးအမြင်ဟာပြင်လို့မရတဲ့အတွေးအမြင်ဖြစ်သွားတာတပေါ့ဘာလဲလို့ဆိုရင်ဝါရသုံးမျိုးနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်နံပါတ် 1က costless ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ချင်လို့ဖြစ်တာဘာအကြောင်းမှမရှိဘူး accidental ပေါ့သူဖြစ်ချင်လို့ဖြစ်လာအကြောင်းတရားမှန်တယ်များကိုငင်းခွေတယ်တို့ဒီဘဝမွေးလာတာဘာကြောင့်မွေးဘာကြောင့်မှမဟုတ်သူမွေးချင်လို့မွေးတာဟောအဲ့ဒီကဘဝရံတမအစီဒင်တယ်လီမတော်တဆတို့ဒီဘဝမွေးလာနော် အကြောင်းတရားမှန်တယ်များကိုလက်မခံတဲ့ဝါဒကိုမြင့်ပယ်တဲ့ဝါဒကိုအဟိတုကဝါဒလို့ခေါ်တယ်။လွတ်မြောက်ဖို့လဲအကြောင်းတရားမရှိဘူးဖြစ်ပေါ်ဖို့လဲအကြောင်းတရားမရှိဘူး။ဘာအကြောင်းမှလက်မခံဘူး။အကြောင်းတရားငင်းပယ်တဲ့ဝါဒအဟိတုကဝါဒ။အဲ့ဒါလဲဆွဲမြဲသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအမြင်ဟာပြင်လို့မရတဲ့အမြင်တစ်ခုဖြစ်သွားနိုင်တယ်တဲ့။ เตชาบ่ไม่ก้าวแน่บ่ยောက်ตาเลยดีอเมนแล้วไม่เอออาจารย์ก็ญิ้นเป๋หมู่อ่ะตัมมาอภิญจิเหมือนโดยเช่นเนาะกูอเมนแม้ลูกอเมนตะคู่โลดาดีโลเทียนไปแม้อาจารย์เตียก็ญิ้นเป๋ไปโดยปกโกเยดีอนาคตหาอก้าวมะล่ะတော့พระนิดแท้ก็ดีกว่าเราบดุแลขันจิตต้องน่ะတော့ส่วนมัคคลิขอตะละส่วนปกโกอาจารย์ก็ญิ้นเป๋เลยตัว
ဆိုလိုတာကတရဝါရီကောင်းစားဖို့လဲအကြောင်းမရှိဘူးပျက်စီးဆုံးရှုံးဖို့ဆိုတာလဲအကြောင်းမရှိဘူးသူဖာသူအက်ဆီဒင့်တယ်မတော်တဆဖြစ်လာကြတာဟောအကြောင်းတရားမှန်တယ်များကိုညင်းွယ်တယ်အဲ့ဒီဝါဒကိုဒါသာအမှန်လို့ဆိုပြီးတော့ဆုံးဖြတ်လက်ခံသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ရဲ့အနာဂတ်ဟာကောင်းတဲ့အနာဂတ်မဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့ ဟောနောက်တစ်ခုကဘာလို့ဆိုရင်အကရိယာဝါဒပုရဏကတ္တဝလက္ခဏေဝါဒမျိုးပုရဏကတ္တဝဘာလို့ဆိုကံကိုညှင်းပယ်လိုက်တာအကရိယာဝါဒဆိုတာလုပ်လို့မရဘူးနွန်အက်ရှင်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးကုသိုလ်ဆိုတာမရှိဘူးမရှိလို့ကုသိုလ်လုပ်လို့မရဘူးအကုသိုလ်ဆိုတာလည်းမရှိဘူးအကုသိုလ်ဆိုတာလုပ်လို့မရဘူးလူတွေကထင်တယ် ဒါနလုပ်တယ်သီလလုပ်တယ်ကုသိုလ်ရတယ်လို့ထင်တယ်မရဘူးတဲ့သူကကံတရားဆိုတာရှိကိုမရှိဘူးလူတွေကထင်နေတာအကုသိုလ်သူများတတ်တယ်တတ်တယ်သူများဥစ္စာတွေခိုးတယ်လူတွေကဒါအကုသိုလ်လို့ထင်တယ်မဟုတ်ဘူးတဲ့အကုသိုလ်ဆိုတာမရှိဘူးတဲ့မရှိသည့်အတွက်ကြောင့်လုပ်လို့မရဘူးဒီကံတရားတွေရဲ့အကျိုးဟာလည်းမလာဘူးလို့ကံကိုညှင်းပယ်တဲ့ဝါဒကိုအကရိယဝါဒလို့ခေါ်တယ် ပုရဏကတ္တဝရဲ့ဝါဒအကရိယဝါဒဒါလူလောကကြီးမှာတစ်ချိန်ကရှိခဲ့တဲ့ဝါဒတွေပဲเนาะအဲ့ဒီအကရိယဝါဒကိုနှစ်ချိုက်ပြီးတော့ဒါသာလည်းအမှန်လို့လက်ခံဆုံးဖြတ်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အနာဂတ်ဟာအကောင်းမလာတော့ဘူးသူဆိုလို့တော့နောက်တစ်ခုကပါလဲလို့ဆိုရင်နတ္ထိကဝါဒလို့ခေါ်တယ်နတ္ထိကဝါဒဆိုတာကံရဲ့အကျိုးတရားကိုညှင်းပယ်တာ အကျိုးတရားကိုညင်းပယ်တယ်အဲ့ဒါဆယ်ချက်ရှိတယ်မြန်မာပြည်ဘုရားဘာသာတွေသိတဲ့ဒီဒုစရိုက်ဆယ်ပါးထဲမှာအဘိဇ္ဇာပြာပါဒမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိလို့ဒီလိုရှိတယ်အဲ့ဒီမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိဆိုသည်မှာဒီနတ္ထိကဝါဒကိုပြောတာတက္ကရာဒိဋ္ဌိလို့ဘာလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးဒီနတ္ထိကဒိဋ္ဌိကိုပြောတာ ဘာကိုညင်းပယ်တာတော့ဆိုအကျိုးတရားကိုညင်းပယ်ကံတရားတွေရဲ့အကျိုးကိုညင်းပယ်သူဘယ်လိုညင်းပယ်တော့လို့ဆိုနတ္ထိဒိဏံနဲ့လူလို့တန်းလို့ကုသိုလ်ရတယ်လူချင်းတန်းချင်းရဲ့အကျိုးရှိတယ်ဆိုတာလက်မခံဘူးမရှိဘူးတဲ့နတ္ထိယိဋ္ဌံအကြီးအကျယ်ပူဇော်ပတ်တာချင်းရဲ့အကျိုးရှိတယ်ဆိုတာလည်းမဖြစ်ဘူးရှိခေကက sacrifice ဆိုပြီးတော့လှုပ်တာတွေရှိတယ်လေစကရိဖိုက်လှုပ်လို့ရှိရင်နတ်ပြေရောက်တယ်ပြမပြေရောက်တယ်နဲ့ဆိုပြီးတော့တတ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအများကြီးငွေကြေးတနာကုန်ကြခံပြီးတော့လှုပ်တယ်အဲ့ဒါတွေဟာအလကားပဲအကျိုးမရှိဘူးလို့ညင်းပယ်နတ်တိဟုတံလက်ဆောင်ပါဏာပေးတယ်ဆိုတာမျိုးတွေရဲ့အကျိုးလည်းမရှိဘူးလို့အကျိုးကိုညင်းပယ်တာသူကသုံးခုနောက်တစ်ခုကဘာလို့နတ်တိသုက္ကတဒုက္ကတနာကမ္မနံဖလံ
กุตุลุจิญลุบาจุบ่มะยาอกุตุลุจิญลุบาจุบ่มะยาอูหอจูญญิเปนัตถิอะยังลอกอนัตถิปรอลอกอตะมะนุบวะสุราแลมะชีวูทีบวะสุราแลมะชีวูโหบวะทีบวะสุราไม่ชีวูลุนะคุญญิเปนาวเดคะนัตถิมาตานัตถิปิตาสกะลุงเยอะเดิบเปกะร นัตถิมาตาสุราอเมไม่ศีวุนัตถิปิตาอเภไม่ศีวุสุโลเรอะเดิบเปกะรออเมภีโกสอกะและอเปไม่ศีวุอเมภีโกปิสุลุจ้วยเดอโจแลไม่ศีวุลุอโจเตียโหญิ้นเปรออเมภีโกอติมัตไม่ปิวุสอกะเรอะอเมภีบอมาปิลุเดกุตุอกุตุเยอโจญิ้นเปเจ้มเปဖြစ်တယ်ပေါ့ဟောနောက် นัมเบอร์9ก็ว่าတော့ဆိုရင်นัตถิตัตตะឧបปัตติกาတဲ့เตบี้เปลี่ยนมวยတယ်เปลี่ยนผิดတယ်ตันเตยาเเละมาเตบี้นอกบวชဆိုမရှိဘူးတဲ့ဒါလဲအကျိုးတစ်ခုအနေနဲ့ဟောနောက်တစ်ခုကတော့นัตถิตมนะปยมนะตัมเมกตะตัมมาปฏิปันนา
Câu này chân ngô chân bí rõ. Sô lô ra gà phá yá sô ra lê. Mạng tí rê phá yá sô ra lê. Lô gà jima mạng sĩ hù lô phá chân. Thá lê phá yá sô ra bárbí rê phí bí mạ yá lá rá sô. Eri bárbí phí chân yá chô vô lê nhìn quê rê sô rê. Nhìn bê rê sô rê. Thế bê bê. Eri gô nátí ká vá rá lô khó rê. Eri nátí ká vá rá gô nít chai bí rõ. Lê khăn chân tông nê bú gô hà lê bê. Anaga kau ne anaga tu mama ya nai bu. Acupi bu mien tua bi. Tadi cham eri pagoria apa engye tua bu ya tercau ne be lu sulur he. Di lu sura. Tengka warna napi gu tau mayau nai bu. Di lu piora kan pangai de kajaro. Ai du kawara jau gu nyen be dah. Akriya waraga kandiya ko nyin pe da natika waraga kandiya ye ajo ko nyin pe da so paung lai do di thong ko kan kan yi ajo ko lat ma khan na bae phit twa ero buddha bada phit pho ya kan kan yi ajo ko lat khan ma buddha bada phit de a ne song buddha bada ri ye khan yu che ha kandiya ne kandiya ga ajo ko lat khan ne a khu khe saka ne pyo mae so lo shin ko lout tha ko ko bae taw won yu wa mae so de bo responsible ko pyo da no responsibility ko lout tha ko ne patat de ko bae taw won yu wa yat sa bya kammatakatta wara so di ma ba ko pyo da le lo so yin yan kamman kraitan di kalyanan wa papakan wa tatta kammata thaya da voita ma thu de dui ha kau na lo lo sura lo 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 thim ya kan ye amwe ko do be ya ma tha ba rong so ta won yu de sait ko pyo da no ba lo lo di lo chin ye amwe ko be khan ya ko be san ya responsibility phit ta ko pyo da hob bi a de lo kan ye a chu ti ya ne patat bi do le ma khan mu so de pogo ha Senaji responsible wo lat ma khan mu so de pogo tiao di lu khong phit pho ma shi bu ba bi lo lu khong ma phit nai nou so ba lou lo ko taw won ma yu bu le lou chian lou ko taw won ma yu bu kaung na lou yin le kaung na phit de lu lat ma khan mu ma kaung na lou yin le ma kaung na phit me lu lat ma khan mu responsible ma shi bu ma shi lo shi yin tu ga tu lou chian na lou ma be ไอ้เราดูเล่าเช่นเนี่ยสุราอกาลาสุราลุสิ่งสุราเมียมาสุราเมียเลยถ้าจะมุลุลูกของพี่ผู้เช่นนี้มิชิวฮอบีอากุลุไอ้กาวน่าลุยกาวจุยามามากาวน่าลุยมากาวจุยางาเล่าทางงาเนี่ยแต่เตสัยเนี่ยลุ responsibility ก็เล็กขมิสุลุสิ่งงาเราลูรอลูกของพี่ไหมพะลุลูรอลูกของพี่ตรงส์ลุสุรากาวจุยชนะยาเช่นเนี่ยไอ้เราไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยงาไม่เข้าใจเลยขยันไหมไอ้เราไม่เข้าใจเลยงาชาวมาพิมไหมเข้าใจเลยมาเข้าใจชนะยามไหมไอ้เรางาเข้าใจเลยมีอะไรเล่าไหมส่วนตัวลูรอลูกองเสียตัวที่ด้วยเจ้าเนาะที่มีเลี้ยวเชี่ยขันเลยลูรอลูกองเสียยาสับยาไอ้ที่มีกูเบียวละไอ้ที่กันเย่อมวยกูกูไปขันกันจะมาปงยิ่งดีอะก็มาเวลาเทห์มาเวกูเล่าแค่ไหนตุ้มยาเด็ดตั้งแค่เรื่องกูดีว่าเนื้อส่วนเต็มตัวไหมโยกหามยาไหมตุ้มยาอุตส่าห์คู่กันเรื่องกูกูพิจิตรังนับยาวไหมตุระบาดามยาพิมพ์มาเรื่องกูลูมอมยาไหมตุระบากูเล่นเนื้อวิโรจูบีพยองเล่าแค่ยังไม่ได้อาศัยสวยขยามไหมวิ่งเสียว่าต้องเจอเรื่องกูดีไอจูเนมไหมไอจูมิจูนั่นแหละเป็นดวงพิมพ์ไหมอายุอันนั้นพิมพ์ดาวสลุลถ้าเงี้ยคนรู้ไม่ยากเลยกูเล่าถ้ากูเนี่ยไม่ใช่เอ้ยนี่คุกเข่ามาแล้วมุ่ยเสวาเลยอ่ะเจียวเวนมุ่ยเสวาชีเลยเจียวมาเวนเนี่ยมุ่ยเสวาชีอ่ะคุกเข่าปลงเทมาเขาชีนะชีตรงอ่ะเราปลงเทมสว่าเมาเนี่ยมาเล่าอ่ะคุกเราข้างนั้นนะเลี้ยงเดชามาปลงเทนเดชาปลงเทนมีสุราฮอบี
cô trái lưu tao đã ba biết gì đâu nó mi gong mi lệ mà để cho lên trên này trái lưu tao bị lưu gì ba má mà lâu phải nè ba má biết mấy gì lưu trên cái mũi tao đi trai cháu mũi nè để chơi nè mà tu học ba biết nhà tu đẹp ba không tu đẹp ba má mà tu đẹp đấy nha đi ra mà xe ô nè ba gong ba lệ à ye ye effect của kéo bia à yết số đấy sẽ gặp lâu mà tôi à English sẽ gặp lâu mà arrest à, bà má sẽ gặp mà không, tí hôm mà à yết tàu đấy số đấy sẽ gặp lâu một biểu hiện arrest cúp phong hoa lúc biểu ra, nó arrest à, bà má gặp à yết lúc khó lại lúc arrest, arrest cúp phong hoa số à yết tàu đấy lúc biểu ra tí hôm cái lái biểu ra sao, ai ra tàu lúc gì, lưu ý hết đàn nam à số chú mất tay yếu phụ là được bị lại lưu xin, xe ôn tay yếu vậy, biểu vậy, số lưu xin, à, tuổi thế yếu tuổi bị số lưu xin à, lưu ý tuổi khó đi à, thứ sáu là đấy, ở đây này, nhà nhà đâu yên bà biết, hallucination phi ra tê chả đấy, yết chồng là đấy sao, đã nên nên đâu lưu chú mất tay yếu bị mẹ, nhà y mất thi cái bị mẹ. Mia y tao ma cho tay out de sure yadi, nene tao yên lên, nene cho tay out mày surago, madat ha, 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 thì tuổi đấy ta đấy yếu là đấy cả mà, à tuổi khó đi cả sao bây giờ, mai yên là đấy, nào xong mà à tết thi cái là đấy, tết học gặp chết đấy, nào xong à tết quê đi đấy xơ ra, giờ thì má gặp nhau rồi, để cho à tết quê đấy xơ ra, đi biển lùm mặn, ở đây lùi, phiền là ra cô gái ta, số chú lục khó ra về, số chú lục khó, ngày ấy chả ra mà chả ra mà biểu này. Và thi cái đó rồi lưu sơ ra bright chuyện này ạ, nhất thế ra tao xa tha lo chuyện bright mà chết đâu, thông nông thái này niệm chết là, ấy thì thông nông thái này chết để chém bay mà đi lưu ha, phá lâu lâu mà mang cái ngắm chết đâu, nhà mình bên nhà đi mình nhà bu, chú sĩ để lâu đi mà lâu này bu, khâu này mà cứ tu sĩ đi mà bao thôi thôi bé lưu lấy đâu mà tiêu phong nu phong nhiêu được tuyệt vời đấy ở nhà tham đi học cả đó ở nhà tao bị sôi nhưng bây giờ thì chỉ phải phi rồi đúng không ở nhà mua mà bây giờ chưa thật đúng không ở phía này ông sư cô này vì bây giờ bị sôi đi còn mua này nó ở đó tham yêu là lấy gì đi đấy tham yêu là gì ở đó phát biểu trả rồi sao ta hallucination nó khó lắm vậy bộ mặt ở vũ lì, tu bộ mặt suy nghĩ công sự này là chính phía sẽ khổ mà bỏ, à cứ làm mưu vì sự mà phía sẽ khổ ra lì, tu vậy hallucination à, ở đây luôn, đó, vậy vậy, thi cái mưu vậy luôn, để khai đó mà, ở đây vậy đó mà, xe rồi đó ba, tuổi, tu à, vậy thế cái này bị, vậy vậy bị, khai ra vậy lên, nấu cháo này thô là. Phong nhi tuyệt rồi chào lấy chào đó bọn này. Phong nhi sống vô cha mẹ rồi đi lấy rồi xì. Phong nhi tuyệt rồi thay bí rồi vô cha. Ây dạ bà linh à. Bọn bí rồi. Thật khổ lông ây dạ đi. Phong nhi xì mà xe quay đó. Thay bí vô cha lại đó mà. Ây dạ bà linh à cho vô lão mi đáp xe đó. Mà tao lấy áo tu. Hãy lưu hàm yếu à lấy xì thế. Nào xong ở đi ây dạ này về được khai yếu tỏa rồi này. Ở đó có nhiều bí đề lưu rộp, cho lưu rộp nhà vũ bó. Số lưu ra gặp, cô phá lâu lâu, cô mà, thì bố áp ếp chứ xì, nông bố áp ếp chứ xì, responsibility cho tí chá lá ra vậy. Tùm nhá gồm mà thi gái thả đấy, cô thi gái thả, nằm ạch chếp. Ở đó lưu số lưu ra, ở đó ở đi càng đi áo này, càng đi áo ấy, à chú sẽ đi ngủ những cái vị số đấy bao giờ đi học lưu lo lưu công chức phụ mình sẽ vui đấy, ở đó bao này để khai trả đó, nhất soạn bây giờ đi
biến mấy cái để mà số đi mà căn chi ngà ba chú lồng mu anh em đời ya căn chi ngà ba u chú lồng này bốc qua biến mấy cái để mà được khu mà ra cháu đi áo u làm khăn này đuôi căn đi áo u nhem bể này đuôi căn y chú đi áo u nhem bể này đuôi ở đi đuôi em nhìn thằng đàn na tông u lắc khăn này bốc qua hà lề biến mấy cái để mà được khu chú lồng này về ở đi bốc qua ye na khát đi cao mi sư u lo tham gia sáp gia alo khó nó ta cha ha thì u alo mahô u ta cha agu du thì u alo mahô u thì agu du nà khu ở bên mà nè biểu mày xô lô xin cái những cái mà chú lo nè agu du ga thọ đa mu la sĩ du khó thọ đa nè chú lo thọ đa lo mu la sĩ con nà ga yêu vợ đông ngũ mai về nè miền đông ngũ miêu miền nam chả đâu thế thì cái đó tam bây giờ lo ba mu la sĩ lo khó đấy lo ba nè xin duệ là đấy mai về nè miền lo khó ở đi anh cứ đủ sinh năm miêu đấy mà bao lâu lâu xin đã anh cứ đủ ô chọn miêu bọ nó anh cứ đủ chọn miêu anh cứ đủ sinh sinh năm khu chi để thêm anh cứ đủ sinh chọn khu ha biết mấy giờ đấy mà chú lồng đó đấy, ni tham yêu được khúc xiao. Nhất sau bây giờ, mấy sáu đàn ni đàn tham ma lo. Thế bây giờ ni ba lì đồ, vi, vi đồ mà con nết chém mà, Brahma zoom chém mà, đi lu hoa thanh áp chế ba đấy. Ở đây là một địa chế khen từ rồi xem bảy đàn bao nhiêu. Hơi nhiều đấy rồi. Thì bố anh mà, cứ rồi xem bố, mà chú lồng mi đó đấy. Biết mấy giờ đấy, mà ở đó, mà chú lồng mi gì bố, từ đi tham gia em áp chế đấy. Biết mấy giờ đấy, mà ở chú lồng mi vì solution nó. Câu này nà gà yàu, em đã mà khai nè, đá chào mô. Biên yá khách đệ, mà sô đi mà. À khu biô gà đệ, mà yuên đệ, chú lùm hụ, ngà miu nè. Mà gàn trí đô sinh nhé mụ tông yá. Đá rì hà biên mây yá đệ, biên yá khách đệ, mà phía đệ sô ra hù. Tà đi thà vi, thì em á rì mà chú lùm bì áo. Tà đi thà vi, sao chèm bì. Cao nhiêu chăng là giá sĩ này nè, cố chân để làm nhà mì mì đàn nam mà đi sau lụt cứ đủ phía bao ông chú ra ăn thâu này nhà bà sĩ công đệ đi. Mít đã bùi áo, tân đồ làm nhà xóa, phi giang qua, chăng là giá bà sĩ. Tát đa vā mya svā pī yāng quā chānda ca vāsi mittā yī caṁ tuṅgā pśaṁ yīñjaṁ ca vāsi mittā yī caṁ tuṅgā pśaṁ yīñjaṁ ca vāsi thế sĩ chăm ma sĩ chăn na luya san đa bhi va di thế sĩ chăm ma sĩ chăn na luya san đa bhi va di dhammo dadam bhivi dava na vida tave tamu hada Asaram rati divao nivanam yandu taro. Damodaran lova dota moa saitong kemjau chi e deya sego. Biwe doa wanta shimpya tau jaya na jaya go no jau. Vidata vipusa nyenau kineta sayada hudamyaru di. Tamu hata pencha vetrin yimetina gedo kinsen lwimpyau bimya om bepyau agoni. Hòn đu sinh sinh mật vi phía cha và dê gồm đề đi. Asaramara ô jen lê qua, nà jen lê kinh tì jen lê xin thả đô. Đi đi vào vòng kinh lê đạo bù khăn tình kinh nhìn yá sĩ phía bì thả đô. Nê bàn nà nê bàn hú khó im yu rô đô. Tà rô đi á chì kinh sĩ gong vi nhá tù rô dìm nhá đô đi. Chàng đu bà rô mi sinh sinh nhìn em nhìn vi.
bà lên bông đê sai áo đô mùa dạ vá dê gông đê đi